hazırlandıktan sonra bir fırça çalışması. Herkese merhaba. Bugün size tesip sanatında uyguladığımız mürekkeple tahriş çalışması için mürekkebi nasıl hazırladığımı göstereceğim. Böyle küçük bir kavanozunuz olsun. Ham ipek dediğimiz bu şekilde satılan ipekler var. Bunlar hobi sanat mağazalarında bulabileceğiniz ürünler. Şimdi ben kavanozum küçük olduğu için bu ipeği fazla geleceği için ikiye bölüyorum. İpeğinizi ikiye böldükten sonra ıslatıp bir suya daldırıp sıkın tamamen suyunu. Ondan sonra kavanozun içine yerleştirin. Daha sonra elimdeki kirpi oku, kirpi dikeni de diye geçiyor. Böyle bir malzemeyle sıkıştırıp is mürekkebimizi ekleyeceğiz. İs mürekkebi de bu şekilde. Farklı markaları var. Benim elimdeki şu an İran mürekkebi. Bunu da adım adım koyacağım. Bir anda dökmeyeceğim. Yavaş yavaş ipeğe yedireceğim. Bunun için de kirpi okunun iki ucu var. Bir ucu çok sivri, bir ucu daha küttür. Küt tarafıyla, yani arka tarafıyla karıştırıyorum. İpek tamamen emdiğinden emin olana kadar ekliyorum mürekkep ve böyle karıştırıyorum. Şimdi tekrar ekliyorum mürekkebimi. Bu ipeği ve mürekkebi koyduğum kavanozu daha geniş, ağzı açık bir şey olarak kullanırsanız daha iyi olur sizin için. Yüksek hattatların kullandığı şeyler biraz daha yüksek oluyor. O yüksek kavanozlardan değil de fırçanızı rahatça daldırıp görüp alabileceğiniz şeyde olsun. Genişlikte olsun. Zaman zaman kuruyacaktır. Kurudukça sadece mürekkep ekleyin. Su eklemeyin. Çünkü tok bir siyaha ihtiyacımız var tahrir yaparken. Onun dışında da eğer uzun süre açmazsanız kapağını muhakkak küflenecek doğal malzeme çünkü. Küflendiği zaman telaşlanmayın. Tekrar çevirin kirpi okunuzla. Bir ters yüz edip tekrar biraz ihtiyacı varsa mürekkep ekleyin ve kullanın. Yani sürekli çalışırsanız zaten küflenme olmayacaktır. Motifleri şu an belki kalemle çalışıyoruz ama asıl bizim ihtiyacımız olan fırçayla çalışmak. Onun için bol bol fırça çalışması yapmamız gerekiyor. Mürekkebimiz hazırlandıktan sonra bir fırça çalışması göstereceğim. Fırçamızı biraz böyle 90 dereceye yakın şekilde dik tutuyoruz ve yakın tutuyoruz. Yani geriden tutmuyoruz. Buna dikkat edin videoları da izlerken fırçayı nasıl tuttuğuma. Çünkü bu çok etkili oluyor. Şimdi mesela eskiz kağıdım bantladım. Elimde bir desenim var. Bu desen üzerine eskiz Aydınger daha doğrusu kalın olan Aydinger'den yapıştırdım. Kaymaması için iki taraftan tutturdum. Üzerine de yağsız bebek pudrası sürdüm. Kağıda dokunduğunuzda bazen yağlanma olabiliyor. Bu yüzden aslında az önceki işlemi yaptım. Her ihtimale karşı bir pudraladım. Eğer çalışırken fırçanın kaymadığını hissederseniz ya da böyle boya toplanır gibi olacak, tutmayacak o kısmı, muhtemelen orası yağlanmış olacak. O yüzden böyle bir şey yaşadığınızda tekrar pudralıyorsunuz. Pudra zarar vermez, ondan çekinmeyin, zaten uçup gider. Eskiler böyle bayat ekmek içi koyarlarmış şey olsun diye, o yağını alsın diye. Bizim için şu an pudra yeterli. Yahut da tebeşir tozu, beyaz tebeşir tozu kullanabilirsiniz, aynı işlemi yapar. Şimdi çalışıyoruz. Bir elimde bir fırçanın arka tarafından destek alıyorum. Bu bir kalemin arkası da olabilir. Burada eskizim havaya kalkmasın diye ondan destek alıyorum. Diğer elimle de çizilme yapıyorum. Gördüğünüz gibi fırçayı çok yakından tutuyorum. Dik tutuyorum. Başlangıçlarda sadece fırçanın ucunu değdiriyorum. Burada şeyi gösteriyorum mesela. Fırçanızı her zaman böyle bir yöne doğru, ben sürekli sağa doğru döndürürüm. Ki bu kıl fırça olduğu için güzel şekil alsın. Daha uzun ömürlü olsun diye yapıyorum bunu ve ucu sivrilsin istiyorum kullanmadan önce. Bu yüzden buna dikkat edin. Ucuyla başlıyorum fırçanın, bakın. Nüans vereceğim zaman biraz yatırıyorum fırçayı. Burada tabi hızlı görüyorsunuz ama aslında yavaş yapılan bir işlem. Genelde de 2 adımda yapın. Bir, sırttan alıyorum. 2 adım. 2 adımda tepelerde nüansı
çok daha rahat vereceğiz gördüğünüz gibi. Her seferinde mürekkep alın fırçanıza. Evet, yuvarlak hatlarda da yine 2 adımda tamamladım. Her parçayı böyle 2 adımda tamamlayın muhakkak. Tesip sanatında bizi en çok ne geliştirir diye soracak olursanız fırça çalışması derim. Hem çok keyiflidir çalışması hem de gerçekten kabiliyetinizi arttırır. Daha hakim olursunuz fırçaya. Fırçaya ne kadar hakim olursanız o kadar iyi çalışmalar yaparsınız. Yani desen tasarım ne kadar önemliyse fırça çalışması tabii o kadar önemli. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Herkese kolaylıklar dilerim. Hoşça kalın.